Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya video na para rkano aki aya a manga pagari ami, a manga taw a piyangangkob iran so karoma ko, oriyan iyan na biyastos iran. Para rka aki aya Sheikh Aminullah, ago para rka ini Abdul Aziz Saumay. A giyangkoto a kiyapakasinmbaga iyo sa comment, aya bontal iyan na pphangangkob niyo so isa ko manga karoma akn a Asha'irah. Na da niyo roo pn tamana ka piyamangni niyo pn a aya manga pangaroma on na Ash'ariyah lagid iyo a manga ribat i kpit. Na da roo pn tamana i Aminullah, ka simbag iyan pn a o ba ko mbo adn a tamok iyan ka an skaniyan i makasalaw ko karoma ko. Paganay ron aki na mamamogaw tano aki sa shaytan. Ska pagari akn a Aminullah ago ska Abdul Aziz Saumay. Na o kalkai niyo sa manaya poso akn, na tito akn skano on ko pkhararangitan. Tito akn skano on ko pkhararangitan sa manaya. Ogaid na sa giyangkoto a di niyo di kapakasinmbaga na waraan ta a manosiya a giyangkoto a kapkhamaratabat i rkta sii ko karoma ta, babay ta, ina ta. Ba ta di labaw ron igira a karoma ta a miyatarapas ka aya dn aki a patot na giyangkoto a mailay ko mama angkoto a di niyan di kapakapmaratabat a maratabat a para ko agama Islam, a kna ba maratabat a maratabat a Mranaw. So, giyangkaya video na para rkano. Alhamdulillah, manga limo aya o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ko mailay akn a giyangkoto a di niyo di kapakasinmbaga sa kiyaangkoban iyo ko karoma ko nago kiyabastosan iyo ron. Na aya dn a riya miyapikir akn na makimosawir ako ko manga kaka tano a manga ulama ka amay ba dn na miyakanggolawla ta, miyakanggalbk ta sa di mapiya. Alhamdulillah ka adn a miyakamosawir rkta, miyapakitadm iyan rkta a giyangkoto a btad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah na pd sa kiyatapngi ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a di niyan di kanda'wa. Na aya dn a kiyainangkob nago piyakambokag na so karoma niyan a Aisha a pinakapkhababayaan iyan ko manga karoma niyan. Na kna ba giyoto pn ka aya dn a iniyangkob iran on na misina ago so isa ko manga sahaba. Na aya kigalbk roo na giyangkoto a manga rarata i poso, manga rarata i pamikiran. Ina ko katanodan ko a giyangkoto a makapantag roo a totol a sabap a inikarata a ginawa o Rasulullah nago inikararangit iyan. Oriyan iyan na misabar skaniyan na piyakaborantaw bo o Allah subhanahu wa ta'ala so bnar. Na initanak iran o Allah subhanahu wa ta'ala so kokoman iyan sangkaya doniya. Na miyatangkd mambo aki sa ginawa ko a tomo aki so kasabar. Oway, giyangkanan a pinggolawla niyo na tomo sa manaya so kasabar. A di sa ba aya mailay niyo na giyangkoto a kapmbongot akn, kaprangit akn, kapririg akn, kapanaro akn sa marata. Di aki pakawatan rakn oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ba anda aya kaliliwanag irakn sa manaya, na kagiya sa manaya na aya kapapantagan a di ko di pamagosay na so manga shirk, kapanakoto, ago so manga bid'ah, a giyanan i pd a panolon iyo sa manaya. Na ba anda kagiya di ako niyo kabnaran sa makaokit sa Qur'an ago hadith, na miyamangilay kano sa okit i anda manaya i kapakapagotg akn, ka an ako mada sii ko kapopokosi akn ko manga bandingan akn. Ogaid na alhamdulillah, manga limo o Allah subhanahu wa ta'ala, ka da ako rkano miswaswa. Alhamdulillah. Sa manaya na giyangkaya kapakasising akn na kapakasising ini a kapanalamat sii ko Allah. Ago kapakasising ini a oonotan a gani, oonotan a olop sa giyangkoto a pinggolawla niyo, pinggalbk iyo. Opama ka ba ta dn pagilayan a di patot o ba so mama sii ko oriyan o kiyabastosa ko karoma niyan, babay niyan, ina iyan, na o ba ba dn gagnk. Kna ba ako gomagnak. Aya osto na di aki mapiya, o ba aya pkhaona rakn na giyangkoto a kapanaroi ko rkano sa marata, kambabasai ko rkano sa marata, o ba skano mambo pmbabasai sa manga rarata. Di kano aki pamirsonal. Giyangkaya galbk tano a kanda'wa a makapantag ko agama tano a agama Islam. Na so kapasapasang ka na aya ngka osara. O ba tano on pemirsonal sii ko pangapaawing o oman isa, karibatan o oman isa, sii ko makapantag ko kababaloy niyan a manosiya, na langon tano adn a paawing iyan. Langon tano adn a kikominton. Oway. Ino skano na o kabaya iyo a kabnaran iyo so manga panolon akn, aloy kano sa Qur'an, aloy kano sa hadith. Di niyo ron pegpeda giyangkoto a manga personal, makapantag ko manga wata, karoma, odi na nganin san, ka di aki oto pekakararad, kena ba giyanan i toos sa skano i matatago sa ontol a giyangkoto a amay ka di ngka kiyabnaran so ped ka nggolalan ko Qur'an ago hadith na miyangangaloy ka sa manga rarata a kepakay a ipagolopiyan, ipagoteg iyan, a kepakay a kadaan sa focus sii ko di niyan di tharoon a mapiya. Na kagiya skano na pinggalebek iyo anan ago pinggolawla niyo anan, na kena ba aken skano sa opi. Aya osto niyan na pemangnin aken aki ko Allah a so kiyaangkoba o manga munafiq ko Aisha radhiyallahu anha a initana kiran bo o Allah subhanahu wa ta'ala so kokoman. Na mitana mambo aki ko manga taw a inangkob iran so karoma ko. Nago biyasto siran a giyangkoto a karoma ko. Ka so saken on aki na sendegi ako ngka den ko langowan taman. Apiya antonaa den i ipsendeg ka raken, apiya antonaa den i iptharoon ka raken a marata a basa, na mapepakalambes aken. Alhamdulillah. Aya osto na so makapantag sa babay a kasendegan na di aken oto ipagiyog. Ka tanto aken oto a ipekerarangit. Ogaid, alhamdulillah, na pakarinayag bo aki o Allah so benar, itana iyan so kokoman sii ko manga taw a pepemangkob nago so sii ko manga taw a pembastos niyan angkoto a manga orip niyan a manga Muslimah. Sa aya ki a mapakaori aken saya, manga pagari aken, na so aki so kapanolon sa agama na aya osara ngka na so Qur'an ago so hadith. Ka giyanan i toos sa ska i matatago sii ko benar. Imanto na aya tatamparen ko rekano na so kasabar, so kapatiis. Kagiya so Rasulullah na skaniyan i iringan so nggiringan tano, model tano. Na alhamdulillah ka da niyo makowa so antap iyo a hadap iyo sa o ba ko niyo mapakaprangit, o ba ko niyo mapakanggani. Igira ki a kiyararangitan so manosiya na tabi-tabi tano a di niyan kakilala a giyangkoto a ginawa niyan, na pakawatan rektano oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pemangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a tawfiqan tano niyan ko mapiya a galebek. Aya mori-pori saya na tawbat kano aki, ska Aminullah, ska Abdul Aziz Saumay, na tetawbat kano aki, katawan iyo a ribat nago makasisilay a giyangkanan a ipepanolon iyo. Ka di kano pakaosar sa Qur'an, na di kano pen pakaosar sa mabeger a dalil hadith. Ka aya nga kalilid a pekaosar iyo na o di pamikiran sa raga akal, na giyangkoto a manga lolobay a hadith. Ino sekano na tawbat kano, opama ka sekano na tatarimaan iyo a giyangkoto a tito, ontol, benar a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndod kano aki sii ko Qur'an ago sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa geneki niyo a giyangkanan a kapamirsonal, ka amay ba den na miyonga sa di mapiya, na doon iyan aki so manosiya. Kagiya di on bo oto perenden o Allah subhanahu wa ta'ala igira aya kiyasalimbotan iyan a giyangkoto a oripen a aden a kisosompat iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pesalam ko sekano sa maliwanag nago kapipiya a ginawa. Sa alhamdulillah, da ako niyo mapakaprangit, da ako niyo mapakanggani. Sa insha Allah na itataros tano so di tano di ipakapamagosaya ko manga kapanakoto nago sii ko manga bid'ah, ka an kapananggilai o manga taw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المخلصين. أما بعد. Manga bangsa mi, manga pagari ami, sii sa giyangkaya inged a Pilipinas, na aya mala na sii sa giyangkaya maliblibta ko manga inged sa giyangkaya doniya, pekesampayan a giyangkaya video tano. Aya niya mala a pagosayin tano saya sii sa giyangkaya makampat a video, na para sembag sii sa giyangkoto a bangsa tano, pagari tano bo sii ko agama a Islam, da salakaw kiyakiyoto a Ahmad Nur Salindawan. Ahmad Nur Salindawan, kagiya oto i apelido niyan a giyangkoto a Salindawan. Aya oto a kasmbag tano ron na sabap sa mimbaal skaniyan sa video mambo, na sktano i piyanogat iyan on, na aya mala na pitharo iyan a dadag kon so kpit tano. Sa kataya, mantay niyo a giyangkaya kiyaaloya niyan on sa so kon so manga Asha'irah na makasisilay, mariribat so kpit iran. Ash'ari a lagid iyo a manga ribat i kpit na. Sa maana nan manga loks ami, manga pagari ami, na miyailay niyo a giyangkanan a kiyaaloya niyan on sa kapakasisilay kon kariribat o kpit a Asha'irah. Oway. Na tawbat ka ki pagari a. Aya ini pn a mala a kasmbag ami rka na giyangkaya di kami nga di pakatharoon sa da mi matharo. Pagangkobang kami ngka sa da mi matharo. Antonaa i pngmin ka a inangkob ami a karoma ngka? Ba adn a inangkob ami ko manga karoma ngka ri pagari a? Antaa i pngmin ka a inangkob ami a karoma ngka? So kapapantagan imanto a karoma ngka? Antaa ka giyangkoto a bai a ikadowa a inawaan ka ba dn sa da dn a mala a samok iyo, da a samok iyo na inawaan ka? Antaa i pgmin ka sa giyangkoto a dowa a inangkob ami? Da dn a ba mi inangkob sa giyangkanan a dowa a karoma ngka. So kapapantagan a karoma ngka imanto antaa ka so ikadowa. Na da dn a ba mi ron iniyangkob a mlk bo a katharo odi na mlk bo a shay. Ba na di pamrak. Sa aya maana niyan na manga katharo. Para bo mikapdi ka o madakl a taw. Na marata a ki pagari a so kapamrak. Di ka di pamrak. Giya imanto i mala a smbag ami rka a giyangkanan a kiyagiraw ngka pn sii ko video ngka, kailay niyo bo manga loks ami, manga pagari ami, a giyangkoto a video niyan, ka miyaona makapost sii kaya. Na pitharo iyan a siran kon a manga Salafi na Qur'an ago, Qur'an kon bo ago hadith a kapepasodan o manga galbk iran. Di siran on mliyo ko Qur'an ago sii ko hadith. Osto ari a bnar a so manga kpit iyo na makapepasod ko Qur'an ago hadith a. Na so manga Asha'irah na kna ba Qur'an ago hadith a pogosarn iran kapamikiran. Anda i minigmaw ngka a kitab a Asha'irah a osto a aya miyaaloy ron na aya tindg ami na kna ba Qur'an ago hadith ka aya tindg ami na pamikiran? Anda i minigmaw ngka? Da a minigmaw ngka a mlk bo a kitab a Ash'ari. Marayag sa kapangangkob, kapamrak a sosoan ka ki pagari a Ahmad. Oway. Na giyanan na mala anan a dosa. Giyangkoto pn a kiyagiraw ngka a aya manga dalil ami na manga daif, o di pamikiran na aya dalil ami na manga daif a manga hadith, ka bo kgan ka anda i miyapakiilay ngka a kitab a Ash'ari sa aqidah a aya manga dalil on na manga daif? Anda? Da ba ngka mapakiilay ko madakl a taw. Sii ka bo miyataman sa kamblolo sa ngari. Katharo, kapamokg. Na da a ba ngka mapakiilay a katibayan. So manga karibatan iyo na sii ngka rkami iptempo. Aya kiyatito a katatagoan sa manga daif a manga hadith a ipndalil iyo na sii ko manga kitab iyo. Ba ko ska on sampoli, na kataya. Kataya so kitab iyo a Al-Qawlus Sadid fi Maqasidit Tawhid. A giya so aya maana niyan na sasalaan iyo a kitab iyo a Kitabut Tawhid, a kitab i Muhammad bin Abdul Wahhab. A inosay a kini Abdurrahman As-Sa'di a ulama iyo. Na ino katawan ka i piyakatana iyan on saya a manga hadith a daif a matatago sa giyangkaya kitab iyo? Na manga miyakanipinipi sa kitab. Na aya kadakl a hadith a daif a inidalil iyo ron sa aqidah. Na kataya, tharoon akn rka. 35 hadithan. 35 a manga hadith a daif a inidalil iyo ko aqidah niyo. Na oriyan iyan na nggiraw ka skami pndalil sa daif. Ikataya so miyakarayarayag a kitab iyo. Aya bs mababnsk a daif. Na ska na da a ba ngka miyapakiilay a katibayan ka sii rka bo sa kamblolo sa ngari. Oway. Wa bil idafati ila al hadithain al mawdu'ain. Na nago dowa timan a manga mawdu' a hadith. Fabricated a hadith a inimbaalan dn. A pitibaba a kiyambaali ron a iniyangkob ko Nabi a dowa timan a hadith. a inidalil iyo sa giyangkaya aqida niyo a matatago sa giyangkaya kitab iyo. Na oriyan iyan na nggiraw ka skami pndalil sa dhaif. Na da a ba ngka miyapakiilay a katibayan a kitab ami. Na kataya skami na mapakailay ami skano sa manga katibayan a pd mismo ko manga kitab iyo. Giyangkoto a kiyagiraw ngka skano a manga Salafi na Qur'an bo ago hadith a titindgan iyo, langon a manga amal iyo na Qur'an ago hadith, makapapasad ko Qur'an ago hadith na kabo kagampanan, di ka gii di pamrak. Da a ba ngka miyapakiilay a kitab. Sii rka bo sa kapngari, kandila. Na da a ba ngka mapakiilay a katibayan a poon ko manga kitab. Oway. Aya tito a bnar na skano i miyawa ko Qur'an ago hadith. So manga galbk iyo na aya kadaklan on na di khatoon ko Qur'an ago di khatoon sii ko hadith. Ba ko ska on bgi sa sampol a di khatoon sa Qur'an ago di khatoon sa hadith a manga amal iyo, manga galbk iyo. Tonaa i manga sampol iyan? Aya pagampaganay a sampol iyan na ba dn pkhatoosan ka gowani ko miyaona a Facebook ka sii ko masa a kapipilis ka a mnininja ka a mngangaranga sa Abu Muhammad Idris. Oway. Na di ka di mangosiyat sa social media a mnininja ka. Na aya mala a di ngka di pangataki na sakn. Sakn i pinakamala a di ngka di pamersonal. Na oriyan iyan na nggiraw ka skami i miyagpersonal rka. Ska man ari tito a di mamersonal. Ka inipoon ko paganay a kapipilis ka a mnininja ka. Na di ako ngka dn di pamersonal. Ha? Sii sa FB. Na kataya a somiyawa ka sa bontal. Na aya kadakl a post ka, aya post ka bontal akn. Giya ngaran akn na di ako ngka di pamersonal. Oriyan iyan na klid ngka. So aya maana niyan na totol. Ka aya pkalabas ngka na skami i di mamersonal, ska ki i tito a di mamersonal. Giyangkoto a masa a kapipilis ka, a kapnininja nga. A di ako ngka di pangatakiin, di ka di mangosiyat sa social media. Anda oto khatoon sa Qur'an ago hadith? A lagid oto a olaola. Giyangkoto a di ngka di nggolaola na kapnininja nga a mamakapmanaya. Na di ka di mangosiyat, di ako ngka di pangatakiin. Anda khatoon sa hadith, nago anda khatoon sa Qur'an? Anda so di ngka di tharoon a Qur'an ago hadith a kapapasodan iyo? Da ba on toonan sa Qur'an, nago da ba on toonan sa hadith. Aya maana niyan na di ka di mamokeg. Na isa on oto a sampol a pd ko manga amal iyo a di khatoon sa Qur'an nago di khatoon sa hadith. Ikadowa a manga sampol na inibgay ngka a ipta a giyangkoto a katharo o mala a ulama iyo a si Uthaymin a pitharo ka a so di pzambayang a kapantagan a kapatay, apiya pn Muslim. Na aya ikidi niyo ron na di niyo prigoon, di niyo kpan, nago di niyo iplbng. Giya na miyatharo kaya ko video ngka a miyaona. Di niyo iplbng ka aya tig ka a ikidi niyo ron na iptk iyo ba dn sa basoraan ka para makan a aso. Giyanan i kpit iyo. Anda nan khatoon sa Qur'an, anda nan khatoon sa hadith, a so taw a tomatarima sa Muslim ka ipsbot iyan so la ilaha illallah, na giya bo a di niyan kapsambayang na aya ikidi on na itpon sa basoraan so bangkay niyan opama ka matay ka para makan a aso. Anda khatoon sa Qur'an? Anda khatoon sa hadith? Da a ba on toonan. Marayag sa di kano di mamrak a kapagaklan iyo ko madakl a taw, ka mapd a na ko skami a manga Salafi na Qur'an bo ago hadith. Ilay bo ka miyakadakdakl a ifta iyo a di khatoon sa Qur'an nago di khatoon sa hadith. Plimpang niyo aki so madakl a taw. Oway. Giyangkoto a kiyapatay i Ruwit Padilla. Ba ka sure sa di oto di manambayang, di oto di mlima a wakto. Ka ba ngka da kamantay so news ko kiyakalaboso on. Ka piyakikalaboso o siringan iyan, ka piyagowalaan iyan a giyangkoto a siringan iyan ka miyamrg, mitlaobog na so kiyabrg iyan a piyanimbak iyan a giyangkoto a walay o siringan iyan. Ha? Na go da dn mailay i ba di mlima wakto. Na ino niyo oto sambayangi? Ino niyo da taponan sa basoraan a giyangkoto a bangkay i Ruwit? Ha? Na pd anan sa manga kailangan a manga galbk iyo a di bo khatoon sa Qur'an ago di bo khatoon sa hadith. Na, aya manga sampol ko manga galbk iyo, manga ifta iyo a di bo khatoon sa Qur'an, a di bo khatoon sa hadith. Giyangkoto a pinggolawla i imam iyo a si Ibn Taymiyyah a amal iyan a sii sa giyangkaya kitab. A kitab iyo aya mismo. Oway. Miyaaloy sii sa giyangkaya kitab a si Ibn Taymiyyah na pzong sa giyangkoto a manga masgit a inawaan. Na aya pzongan iyan roo na dii niyan di pangaras a bontal iyan ko bota sii sa giyangkoto a lapot. Wa umarrighu wajhi fit turab. Di akn, a tig i Ibn Taymiyyah, di pangaras a giyangkaya paras akn sii ko bota igira miyakaoma ako sa giyangkoto a manga masgit a inawaan. Na di ako roo di ndoa ko Allah. Anda ini mambo khatoon sa Qur'an ago hadith a pzong ka sii ko inawaan a manga masgit, na di ngka on di pangaras a bontal ka sa giyangkoto a manga lapot roo, na di ka roo pn di ndoa? Anda ini khatoon sa Qur'an ago anda khatoon sa hadith? Ba ka ba anda di pamrak sa aya maana niyan na tig ka a Qur'an ago hadith a kpit iyo, nago pasodan iyo. Da dn a toonan sa giyangkaya manga amal iyo sii ko Qur'an ago hadith. Na pd sa amal i Ibn Taymiyyah a sii sa giyangkaya kitab. Na pd sa amal iyan na igira miyakasambayang sa sobo, na aya amal iyan na dii manasbik, yukthiru min taqlibi basarihi nahwa as-sama. Sii sa giyangkoto a dii niyan di kapanasbik na lomalangag sa langit. Na dii niyan di pakapipirpirkn a mata niyan. Dii niyan di pakambabngabngatn a mata niyan ko kalangag iyan sa langit. Na dii manasbik. Anda ini khatoon sa Qur'an ago hadith? Ha? Da dn a ba on toonan sa Qur'an ago hadith sa giyangkaya manga amal iyo, manga ifta iyo, manga amal o manga ulama iyo a miyamakala. Ba ka ba di pamrak sa kapnggiraw ngka a Qur'an ago hadith a kpit iyo. Di ngka gii plimpanga so madakl a taw. Ka katawan bo o madakl a taw a da a pasodan iyo, da a ba niyo mapakilay a kitab. Oway. Na last a sampol o kababaloy niyo a kna ba kano tito a moonot ko Qur'an ago sii ko hadith. Di kano di mamokeg sa kapnggiraw niyo a Qur'an bo ago hadith a kkpitan iyo ago pasodan o manga amal iyo. Na di kano san i mamrak. Tonaa i manga sampol iyan a last a sampol. Giyangkoto a kiyaiftaan iyo ron a kiyapkaya niyo sa giyangkoto a kiyasambayangi i Barcelona sa giyangkoto a bangkay i Ruwit. A aya a adapn iyan na krus. A giyangkai a siyambayangan iyan na da pn marigo, lolomon pn, kasasltan sii ko lomon iyan. Anda ini khatoon sa Qur'an ago anda khatoon sa hadith? Ba adn a kiyasambayangan o Nabi a taw a mi-Muslim, mi-convert, na aya a adapn o Nabi na krus? Da. Da dn a toonan on sa Qur'an ago da dn a toonan on sa hadith. Aya maana niyan na ba ka ba di pamrak sa kapnggiraw niyo ko madakl a taw a skami a manga Salafi na Qur'an bo ago hadith a titindgan ami nago pasodan o manga galbk ami. Di niyo aki plimpanga a manga Salafi so madakl a taw. Marayag a kapagakalan iyo ko madakl a taw. Na skami na aya dn a pagilay ami ko madakl a taw na kitab. A kna ba mi skano pagangkoba a manga Salafi ka poon mismo ko manga kitab, manga kitab o miyamakala a manga ulama iyo. A kapakasosopak iyo, a kapakaliliyo niyo ko Qur'an ago sii ko hadith. Imanto manga loks ami, manga pagari ami, miyatanto a si aki ini a Ahmad Nur sa Lindawan na di mamokeg, pagakal niyan so madakl a taw, ka mapd a siran kon a manga Salafi na Qur'an bo ago hadith a kapepasodan o manga galbk iran, na kataya a miyakarayag a siran mismo, manga amal iran mismo, na di khatoon sa Qur'an, nago di khatoon sa hadith. Nago da a ba niyan minigmaw a sagpk bo a kitab a Ash'ari, Asha'ira. Iba so manga Asha'ira na lomiliyo ko Qur'an, ka aya dalil iran na akal. Na da dn a minigmaw i aki anan a Ahmad sa Lindawan. Na imanto, na miyakarayag rkano a si aki ini na di mamrak, di mamokeg, plimpang niyan so madakl a taw, giya kiyapakambaal akn sa aya maana niyan na video. Oway. Sa di nipin akn a ginawa mi, di nipin akn a giyangkai a kapita mi a Ahlus Sunnah wal Jamaah, skami a manga Sunni. Na go piyakarayag akn a si Ahmad sa lindawan na di mangangkob, aya tito a di mangangkob, na go aya tito a di mamrak. Oway, mapd a na kinowa niyan a dalina iyan si karoma niyan. A inangkob kon si karoma niyan, a da a bo a ba niyan mapakilay. A katibayan a osto a pitharo ami a giraw manaya. Iniyangkob ami ki karoma niyan a giyangkaya giraw manaya a shay. Oway, da a kiyaba mi inangkob ko manga karoma ngka. Karoma ngka a kapapantagan antaa ka giyangkoto a bai a inawaan ka a da dn a samok iyo. Na da dn a ba mi ron inangkob a malk bo a shay. Di ka di mamrak. Di ka di pamokeg. Oway. Da a ba mi iniyangkob a malk bo a shay sii sa giyangkanan a manga karoma ngka. Oway. Giyoto i sabap a importante na miyakarayag rkano a madakl a taw a giyangkaya bangsa niyo a si aki ini a Ahmad sa lindawan, na di mamrak, di mamokeg, oway. Ptempoan tano niyan a manga Ahlus Sunnah, sa aya maana niyan na da tano, di tano kpit. Sa apiya sii bo taman, balasan kano o Allahu Ta'ala sa balas a mapiya ko kiyamentay niyo saya. Aya importante na miyakilala niyo mambo giyangkanan a pagari niyo a si Ahmad sa lindawan a skaniyan so miyaona a pipiles a nakaninja, a aya bo di niyan di pagosayin sa giyangkoto a kapanininja niyan na sakn, pphangatakin ako niyan. Di ako niyan di pamersonal. Na oriyan iyan aya, na mapd a na mimbal sa video ka pagakaln tano niyan. Ka aya pkalabas niyan na sakn on i di mamersonal. Ska ki i tito di mamersonal. Oway. Giyangkoto pn a kiyasmbag angka rakn a pitharo akn rka a, hay pagari ko, ino ka ri di pzawa? Sawai ngka a giyangkanan a bontal ka, ka para makilala ka. Ino ka ini pnininja, a kna ba ini, kna ba ka pman aya babay. Ino ka makapninigab? Na aya bo inismbag iyan rakn, na anda bo tig iyan a oras a mailay ako ngka, a pn ako a tig iyan mailay na malagid ta sa bontal. Kapamrak. Ino bo misawa ka na ino a mida ta sa bontal? Miyakarayarayag a kapamrak. Pitharo iyan na malagid kami ko sa bontal. Na ino bo mida ta sa bontal? Ha? Di nga kipagakala so madakl a taw. Pakapagobay nga so toladan ta, ago toladan ka ka mida ta sa bontal. Na oriyan a pagiro ka malagid ta sa bontal. Osto a maona ka sa kagowapo. A di sakn. Oway. Ka adn a lagid ka artista. Na sakn a da a ba akn lagid a artista. Osto a maona ka sa kagowapo ka adn a paris ka artista. Lagid opama i Pacquiao. Balangowan a taw na miyakamontal sa bontal i Pacquiao. Osto a di ka sa kasanggalawan angka adn a lagid ka artista. Na sakn a da a ba akn lagid a artista. Maona ka sa kagowapo osto. Na ino sii tano bo mataman. Salam ko skano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.